Цӕгат Ирыстоны сбӕлвырд кодтой ӕртӕ гыццыл гидроэлектрон станцӕйы, кӕм араздзысты, уыцы бынӕттӕ. Объекттӕ сфидар кӕнынӕн сарӕзтой сӕрмагонд кусӕг къорд. Ныридӕгӕн эксперттӕ басгӕрстой бынӕттӕ. Ӕркастысты юридикон ӕмӕ исбонады фарстатӕм. Ӕртӕ объекты дӕр специалисттӕ сфидар кодтой. Иу дзы сараздзысты Мӕздӕджы, иннӕ Фыййагдоны, ӕртыккаг станцы ӕппӕты егъаудӕр фӕзындзӕн Ӕхсаумӕ ввахс. Арӕзтадон куыстытӕ баххӕст кӕндзысты Русгидро ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрад. Гидроэлектростанцӕты руаджы фӕзындзӕн 100 кусӕн бынаты. Ног станцӕты иумӕйаг тых уыдзӕн 70 мегаватт. Се руаджы хӕххон хъӕутӕм электрон тых цӕудзӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. Уыимӕ ма республикӕйы районты туризмы рӕзтӕн дӕр ӕрхӕсдзӕн стыр пайда. Уӕ зӕрдыл нын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы азы райдианы кусын райдыдта Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ, республикӕйы станцӕтӕй у ӕппӕты егъаудӕр.